Los términos tempestad, tormenta y temporal se parecen mucho, pero no son idénticos y tienen matices que los diferencian. Una tormenta es un fenómeno atmosférico caracterizado por la presencia de lluvia intensa, fuertes vientos, truenos, rayos o granizo. Es el término más general y se utiliza para describir episodios violentos de inestabilidad climática de diversa intensidad y duración. La tempestad es en esencia un tipo de tormenta, pero el término enfatiza la violencia del fenómeno, especialmente cuando va acompañado de vientos muy fuertes o agitación en el mar. Por ello suele usarse en un sentido más literario o dramático para resaltar su fuerza destructiva. El temporal, por su parte, se refiere a una tormenta o tempestad de mayor duración, a veces persistente durante varios días y asociada casi siempre a fuertes lluvias o nevadas, así como a vientos constantes que afectan de manera significativa una región. Por lo tanto, no alude solo a la intensidad, sino también a la prolongación del fenómeno.